Laithangja talsa sekang gabodi kami kolok kamiwo khoroksa tiprasa phola kethar manui sakhamiyarokno suriui hamlimani nugui joto lokorok thangbaikya omahakeno suri jagui hamka khoroksa tiprasa bini sak sori hamui thangmani yagulo bo takuk Rajesh Debarma phola kethar mananyo je mansak chubacho khanya bagui thangui koklam saka tamo saka khananya disini mangpriwo hambai kaitorno tini jora kaham mangkha angbo surijak phaikya tini oro mobile to nugui tongo haipano gana no angto local no abo phaije gya ta ko jora maya abo to musuma ba ya kaitor bu yak sona nango tini bini bisingti phai sokpa kya nu phaimani ya golo nukha oro surijak na phainai rok ang haino kwangma borok watok jora go borok lelana jora ko saklom rok ring tongmani no nugui Ai kisah je mamani, kisah borok saklom mantung, apa hewan sogino, kaisa tabu pihi kato, norok suri dia ni bagai animum kato buddha, kitigalin sang norok ganani, dengan kayang, ai cibun mung kaisa kontek to itu ngo, judino kaitor naik karena koktori meya, tamu subai mano, kaitak ko. Nggak suri nong suri mani batai hayana hayma tongo doh nggak te kaisa hallelujah prayer healing center ni bising te je kabang ma satong wate manjaga suri jagai thangnai rok baksa hamui thango baksa hamyawai thango te kabang ma suri jagna hene mu chunggai bkhao wansugoi tong te sini video rong no nai tong ingke nang borok no khai nang tam ko kasarna ni mu chung lokorok no habo to hamra nai to kaido elambago bo kong sawo pui tu se nono ma thang nai hin sawo abunu kubui tini angoro phayana wan songman te ka heti phena abo to kai to saje ya na ni ma hano ani bakhan kok sabo ja je borok kubui wan sogui phainai bo to hamo abo to elambago bo okong sawo nini puituno nono mo thangnai ini saman tong elambago aborong no nango je hamui thanai rok nugo sungungbai dogo nukha or phayan hamnai hamui thanai to hamia abo to kaitor sa hamri mari hanggang ka to bin thini tam mazra tong abo kaiton semane hainyo lena belai hambai tini je hallelujah prayer healing center no nang asaka kha ko porbai kha ko warba ke suba phaimani bagai hambai nong nobo oro suri dia ni bagai ani bus kang samu humur kaham ke klaip ang tongmanani klaimani ya golobo 10 mangso ang kaitor ya phari tongmanani bagai ni suba dia ni bagai hambai ha kodana samani bai amaya bai besro balo kama haja klaimani bisa kaza non kami bozaga Bangpur nor tamu phai ada suri ka kari dong jaga ro silali yang cuma ala yang kita bela serius da bo kami ni peme noro mara rang rok busrong mara to mari ya ke aba hano naka ai suki ke mara da hano busrong nung sorry dah hamka 저다운 뭐를 하면은 무라무리 시구나 busrong busrong hamdai ya phana 자 나라 아무 것도 뭐 amaki bona jipiti ni jago 보나지 비티 bini bisipina 비니 비싱티나 없는 보나지 한 만피가 abo angke bo koros taw thabita begin ni amai thamna ni aita kata bangano abono bunyo lukrongna ro hade kero hari kan 수리만이 야걸로 모나지고 우노나구나 amo sori buni ro 저 답수 보는 거 보고 하이로 컨디션 좀 있던 거 다서 가다 orang kondisi kita pasca dia hanya dia bocor bisa dia hanya kami cuma itu kalau kalau atam sana jauh hanya kami tunggu supaya jangan saja kenal kunjungnya sama kalau mau update dulu tapi bang media apa ya itu
nang mura suri na ang suri ang just oro bono help mana chubai tongta subana ba kana ang oro suri na gina temani acha andara ni kami bo daga ang kumul acha nang moro mana subjang na ga hai ka ba suri jana hai ka ba subjang na hain bena suri na jarna ka suri jana ba phaja la tamni ba tam no suri jang na ani bagai ani terani bagai ang hamya tu payment ka ang tabo oro tongai tong ka bono chubai tongta la thana yo kisa sing oro je news khai ba kya apro malai man chan na na oro da khel lo khai tong kana acha ni nisrai ke bo hai ro moni sono Tapi condition nggak itu tapi tu pun saja improve tahun itu. 100% tinggi kok. tal bo sro mor nang tong tong tak su bin Dari saya mas like ya. acha tau ke asta asta hamai tu na Asal improve tahun kap hai pun saya ni kap ten kap 100% tinggi kok. acha dara nang toro suri jang nai hamya ka ma phai tong angka tap su point bo ba hai ro gi ro hamai tha ka hai ka ba bo ba hai tam bo ba hai ro kisa sa kin na gare Ham yang kat baksa us hojan polop sang mana kau cok. Kau man ham kaya kum serius hojan bekas kajak jatuh potong mana ya bang kau cok hamunya tangka. Angka baksa miara kau man himi manyar himi tang mana nogo himi cuma yang kau. Kalau nogo itu na boro himane boni jini jisi ব্যক্তিগত sang nogo mas manya kat tong tong sang mana. Saya cuma bahasa himane bahasa himane tong tong sang mana apa tay kana motong. Aku bawa jaga tong bini kah bawa sana ringya. Ang nogo mas man ya ni bumia sai tong ba acha pai tro chuna mu song ta ka je ko je muta be hamya bai kolob jang ma ro simi sa hamu ha ke je oi ya kung ba je kun ong phai mane tu ma bor to ru ki ta ma no khas maro phai na ma ma ka tang ni hamya hamu mia himi men hamle mane basai me ata ke ma sang phai lamo ma la ka ke ma lukurong no sing ka ta baksa ke ba hamu thango baksa ke ba hamya ni sao ala maro ko sang phai pro ko sang ma ra de to mane mangka omoro ke bo hai condition ro ko no ro ki borti khlai tong jang nai oro to ke bo ma hasal hasal ni ke ma khai tong heri ba ge ru ki tong jang nai ro khai ke bo ma borti ro ni system ro da to system tong phal bin seat capacity krai bebagai 4টা 6টা capacity seat angka haban tabun customer taka 9 জন lugi tong bisingo abo customer taka tong tong abor soti thanga kai tai kubun phainro manai ahaita daga karita nok kuri inge tuini problem karan krai mian kimi mat puya tui mamu chongchang tui ponjo krai kharsa mia usango tui kisa ya phari kalang thaka parai beti jani abo owi thangka abo kholi lai tongo karan voltage koi tongkhano tui ti phaimanya tui paile chule ma tongo ako rugi hamoi phaiye hamyangai thangnai rong sanamo sama kose oro ni bini bisin tui je khanamani je sajak mani je borong nake kai tun thani sakno yakar subi mannai kai tun thani khabera oi kai tun thani kabi thanai bono hamani manai ang poito khayo je borok rok hamnai rok kai ki yakrin bor ham kana hanai angke baksa angke doi khaberai mai ang sung borok bahan bosiba hakni musung tini bisin tui awon bagai kishaleri manu hamnani যখন ফাতা হামিমেnya jora nane baksa sabta dui sabta baksa nane hamnani bagai abon baganya baksa ka bau जों musung borok ni musung mani hingkai ba जों फाता मेजिक khai যখন hampa hamkahne hamjago কিন্তু actually kai to nai khan ke bi ini borok ni hamya je hamana bo baksa jora nango falsa bai hamya ba fata hamya ba kisa jora nangai mana sing ta khalo hage hamna ta hamya la acha dara je bonajing ke oro tam tam ro je bonaji salam da ham bona jile tam rabol tang saimangla sanamjak bo kaitor belo jaga sanamane amaro ke saime da saime